Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona, dake anga da·alni result-ko na·songna mesokatgen, angni prediction ong·ama ong·jama. Ia na·song nikatenga. Beta date-ara 7 mo. Date 7, ja 12, 2022. Anga house ending betako on·ataha ia, both side-na on·atachima ia. 9, 5 aro 1, 6 ia beta re·baha da·alara ending mo. Ia 5 ending re·baha da·al ne, ripengrang. 5 ending re·baha. 05 kal·a ia first round-o dakeming. Anga hit number-ko beta on·atska ia 4 aro 3. Iako anga Telegram-o na·songna watatahamo. Telegram-o jerangan join ka·a uarangde nikenggen. 1 baji 16, 17 dakarango watatjok da·alni prediction-de mo. Dakeming ia 4, 3 iani direct kal·amo second-o. Ia kai na·song nikatenga 34. Anga 4, 3-ko house ending on·ataha. Maiba second-oba aro first-oba ra·isinama anga. Iade angasa sure ong·e nikeming on·atani, hit number-de angni sure ong·e nikgipasani uade. Na·song an·tangtang chanchinabe, iade skatang on·enga ineming chanchinabe, indiba angni sure ong·e nikgipa da·alde anga an·tangba man·rikamo. 30 man·rika anga da·alde, maibao ia 5 ending-o. Anga 5 ending-ko da·al ra·amo. Anga pringonin da·alde 5 ending-ko man·a. Dakeming anga da·alde 5 ending-o man·rikjok. Dakeming aro anga 6-koba man·a. Uandake na·songba ia number ge·brikosan anga na·songna house ending on·a. Unoniko na·song jekoba ra·na sika gita man·aigenmo. Ia number ge·briniko. Maina nomangba na·song house ra·genma ba ending ra·genma. Ia ge·briniko na·song choose ka·e ra·kubomo, gimikko ra·gopnabe. Dakeming ia hit number-nikoba salantian kal·enga, mijalba kal·a hit number-niko. Mijalnikoba mesokatna ia kai. Mijalni baita kal·a. Ending-ba re·baamo 4. Dakeming aro house-ba re·baa 49. Dakeming iade da·alni 05. 0-ko da·al on·atna jamangan, indiba jebongbo maiba i·baskamo 5 ending dakeming. Ianide 4, 3-ara baita 34 re·baa. Dakpile big success ong·a da·ororode. Na·song da·on tangka kamai rikbo, Christmas ong·kujamatonganmo. Na·song angni video-ko namnikode like, share aro subscribe ka·e donangbo, jedakode gital gital skiani video-rangko man·sogen. Angara maidakgipa skiani video-rangko na·songna skiatbo, na·song angna aganatbo comment ka·enba. Dakeming da·al saobarang da·heta man·rikenggen teer number. Anga knalba on·attaigen. Anga da·ode ia hit number-ko na·songna minggni, minggni dakesan on·angaigenok aro ia house ending-koba na·songna komibate on·angskagenok da·ode. Knalrangode na·song angni Telegram-o join ka·bo, jerangan tangka kamai rikna skiamo Christmas-na. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mairongpile mitela.